Azul fell-awen, aql-aken yid-neɣ ass-agi di tzeqqa le patron, le prévôt, nettraǧu tameɣra n Ɛmer Amarni, lakk d Jasmina Petrovic, ara yebdun tura kan di kra n tedqiqtin. Ddut-d yid-neɣ i wakken ad tebɛem tameɣra-agi. Akka la tettwalim, aql-aɣ tama n Siham, tagi i d tasponsort n tmeɣra n wass-agi n Ɛmer Amarni. D acu d awal-im a Siham? Ass-agi-na, je sponsorise Ɛmer Amarni avec grand plaisir. C'est quelqu'un, c'est un artiste accompli, vraiment. Et là, on est là justement pour rassembler la communauté berbère, même algéroise, parce qu'il y a un chanteur au nom de Chiben Amin. Donc là, on est ici pour justement parler de cet événement et le représenter. Et ça nous fait vraiment plaisir d'être là en tant que sponsor, effectivement. Tanemmirt. Courtier immobilier. Donc là, ça me fera plaisir d'aider la communauté à acquérir, à vendre des propriétés pour mieux les conseiller dans le fond. Oui, ça fait Tanemmirt. Aql-aɣ nemyufa-d dagi daɣen. Atan akka la tettwaliḍ, mazal kra n tedqiqin kan i tmeɣra-agi-inek. D acu d aḥulfu-inek? D acu, est-ce que yekkes-ak akk le stress, neɣ amek i tḥulfaḍ i yiman-ik? Nekkini, ini-as winna, aql-aɣ nekkni nettuhegga, teẓriḍ amek, nwalef akka di temsal am tigi. Yettili ciṭṭaḥ ukuk, kra n uḥulfu akka, akken yukat, amek qqaren, l'adrénaline, mi tinna telha, xaṭer tinna k-iǧǧen i wakken ad teṭṭurrceḍ, teẓriḍ amek, ad teṭṭurrceḍ. Wakken ad tefkeḍ akk ayen i yelhan deg-k, hatan amek. Donc, aql-aɣ nettraǧu-ken, aql-aɣ newjed, ad wen-d-nefk akk ayen i yellan deg-neɣ, ad tt-id-tafem, ad wen-tt-id-nefk ass-agi. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Nekkni la k-yettraǧun dahi meɛna. Aql-aɣ ken-nettraǧu. Ack-itt tqendurt-agi n ma tin hinnan, ack-itt. Tanemmirt. Tanemmirt ihi, nessaram-ak afud igerrzen. Tanemmirt. That's right. Au vieux port d'Alger, dans une usine, je bousille les mots à l'oncle de Chine. Au vieux port d'Alger, dans une usine, je bousille les mots à l'oncle de Chine. Ndat lmuǧa u tkesselt, ǧazet ḥdana u taqas, ma fhemna kif tḥulet. Ǧazet ḥdana u taqas, lmuǧa u tkesselt, ǧazet ḥdana u taqas, ma fhemna kif tḥulet. Ǧazet ḥdana u taqas. Mademoiselle Algérie, فاجينا ton soleil. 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 A yemma a wi ruḥen. Ad yawi lexber yelhan, lexber yelhan. Ɣef iɛzizen ad d-yesteqsi. A yemma a wi ruḥen. Ad yawi lexber yelhan, lexber yelhan. Ɣef yemma-s d-yesteqsi. Yettawca s lǧerra, tugdi fell-as tettifif, tettifif, amek akken ad nexdem tura? Yewweḍ-as ger-aɣ asif, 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 yettawca s lǧerra, tugdi fell-as tettifif, tettifif, amek akken ad nexdem tura? Asif ṭrif ay ur Suk tiɣilt di lɣaba, azekka ad tban. Taseɛdit, azul fell-am. Azul, aslama-nwen. Aql-aɣ nessaweḍ ar taggara n tmeɣra n wass-agi. D acu d aḥulfu-inem a Taseɛdit? D tameɣra igerrzen aṭas, aṭas. Di tazwara-nni ur cukkteɣ ara ad d-teffeɣ akka réussi. Mais les deux artistes, là, ils ont été excellents. Et surtout, ah ben, la troisième artiste. Vraiment, ça a été quelque chose de formidable. Igerrez, ah? Igerrez, aṭas, aṭas. Et puis la surprise-nni, Amine Chiben. Je le connaissais pas, mais c'était une découverte ar ɣur-i. Donc, d anaẓur ajdid, ur nettwassen ara, meɛna maɛlic, akken ilaq. Atan ass-agi tettunefk-awen ihi tegnit, tessnem-t akken ilaq, akka. Ass-agi nessen-it. Ɛmar Amaɣni yettwassen si zik, mačči armi d ass-agi. Meḥsub Leqbayel kan imi keččen akka la moderne, la chanson de style moderne, Leqbayel-nneɣ meḥsub ur t-tabaɛen ara s waṭas. Sḥassfeɣ i wannect-agi. Alors qu'il chante vraiment bien sur scène, il est excellent sur scène. Ben, nessaram ad yaẓ zdat wa. Yettawi-d daɣen kra n les thèmes n zik. Tidet, yessen taqbaylit taqburt. Tanemmirt-im. Tanemmirt-im i kemmini, iḍ ameggaz. Oui, iḍ ameggaz. Yasmina Petrovic, there we go. These are the most beautiful dresses in the world, I must say, you know? Honestly, yeah, all right. We take it. Thank you. On va vous faire une chanson qui fait partie de ce projet, The Spiral of Time. C'est un hommage à un chanteur que vous connaissez très bien. Vous allez le deviner. Et vous chantez avec nous. Azul fell-ak a Mass. Azul fell-am. Aql-aɣ nesɛedda tagnit igerrzen akka jmiɛ. Aql-aɣ très bien. Ndécouvri-d, yeɛni mačči d la découverte, Ɛmer yettwassen yakan. D aqdim Ɛmer. Ma amezwaru-nni d acu ad tiniḍ? Am-iniɣ, le jeune, ad t-iḥrez Rebbi. D askur dynamique. Oui. Zalamiṭ. Akka, ah? D zalamiṭ. Mi tesɛeddaḍ lweqt igerrzen keččini, d acu d aḥulfu-inek? Mliḥ, taswiɛt lɛali, nemlal-d. D tis snat tikkal daɣen i d Ɛmer, i d-yusa deg Ɛmer Ɛmerni. Tikkelt tis rebɛa. Tis rebɛa? Non, tis snat. Rebɛa. Tis rebɛa. Eh, nekk d snat tikkal i t-id-walaɣ nekkini. Aɣ-isuref, aɣ-isuref. D afennan, d afennan s lqedr-is, et puis ixeddem aṭas n lecɣal, nusa-d ass-agi ar ɣur-s, aṭas i d-yusan ar ɣur-s. Lḥaǧa yessefraḥen, ad s-nettmenni afud igerrzen, et puis ad yimɣur, ad ɣ-d-yernu leḥwayeǧ, ad ɣ-d-yernu, ad d-yuɣal ahat. Bien sûr, ad d-yuɣal. Ad d-yuɣal, init-as ad d-yuɣal, aql-aɣ bien. Init-as aql-aɣ bien. Tanemmirt-ik. Aql-aɣ bien. Merci. Tanemmirt-ik a gma. Azul fell-awen. Azul. Amek, teɛǧeb-awen cwiṭ tmeɣra n wass-a? Oui, ça fait plaisir. On s'est bien amusé. Ça fait plaisir. Y a pas trop de monde, mais c'est mieux. C'est mieux comme ça. Ki ḥemmleɣ nekkini. Iɛǧeb-awen lḥal quand même, tesɛeddam tagnit igerrzen akka. Extraordinaire. Nekk ad d-iniɣ, c'est parmi les meilleurs spectacles i d-ixdem Ɛmar, parce que ixeddem une musique, elle est excellente, lɣaci d-yusan c'est raffiné, ulac amdemmar, on s'est bien amusé, donc awa yafen akka yakk timeɣriwin n Leqbayel dagi. Igerrez, nessaram ad s-nɛiwed tikkelt nniḍen, wa wen-yeɛǧeb lḥal akter. Di lehna. Tanemmirt-nwen, tanemmirt. Azul fell-ak a gma, aql-aɣ akka tettwaliḍ nessaweḍ ar taggara n tmeɣra n wass-agi akked gma-tneɣ Ɛmar Amarni, d acu i d aḥulfu-inek? Ma Ɛmar Amarni, akken i s-nniɣ netta, c'est un artiste authentique. Ok, donc akken twalaḍ, ixdem-aɣ-d lmusiqa lɛali, lmusiqa lɛali, et puis c'est un très beau spectacle, c'est un très beau spectacle. Tanemmirt-ik. Netta akked Jasmina, diɣen, ssneɣ-ten i sin en passant, donc voilà. Tanemmirt. C'est une chanson ancienne. In cette chanson, nous parlons avec le dieu païen, avec le dieu de pluie, avec Anzar, avec le soleil. Et cette chanson, qu'est-ce que nous fait Amar ? Eh ben, on va appeler les dieux de la nature, Anzar, voilà, pour la pluie, il y a d'autres dieux comme les, enfin, on n'est pas vraiment dans la croyance religieuse, mais bon, chacun croit en ce qu'il veut. Mais on aime la nature, on essaie de communiquer avec la nature, tout simplement. Donc voilà, c'est très simple, on va essayer d'appeler la nature pour que soit clémente, en harmonie avec nous. En fait, c'est nous qui doivent lui obéir, quoi. En fait, c'est très simple. On a besoin que vous chantiez avec nous parce qu'on a deux bendirs, deux voix et on aura besoin de vos voix. Sur cette tonalité. Allez, allez. Allez, allez. Plus fort. La, Alex, il a mis, c'est comme la note. Le volume, il a la note, c'est comme. Bon, allez, encore. Vous êtes bien réglés là. Bon, allez, sur un ton, voilà, c'est huit tons, quoi. Regarde. Essayez. Here it comes. It comes. Merci, merci pour votre énergie. Azul fell-am, amek telliḍ? Ça va, i keččini? Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Acu twalaḍ, d acu d aḥulfu-inek? Nekk aqcic-agi ur t-ssineɣ ara. Acḥal-agi ṭṭfeɣ i tmurt, nekk ɛeddan 45 n lesna-agi-ni, ur t-ssineɣ ara. D yiwen umeddakel-iw i d-ihedren fell-as ccetwa-agi iɛeddan. Dɣa mi d-uɣaleɣ, lliɣ di la Floride, mi d-uɣaleɣ, ufiɣ-d belli ad iɣenni dagi i Montréal, alors ruḥeɣ-d, ferḥeɣ aṭas yes, ruḥeɣ, ufiɣ-d akka acu ixeddem, ayen i yeqdec si zik. Netta wagini d aɣennay, yerna daɣen ixeddem la peinture, ixeddem, c'est un portraitiste aussi. Ixeddem lecɣal yelhan, nruḥ-d neẓra-t ass-agi, nefreḥ yes, yeɛni, ixeddem-aɣ-id lḥaǧa yelhan, taswiɛt yelhan i nesɛedda. Tanemmirt-ik a gma, nessaram ad s-nɛiwed tikkelt nniḍen. Tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Azul fell-ak a Ṣabiḥ. Azul fell-am. Amek, tesɛeddaḍ tagnit igerrzen neɣ? Nesɛedda tagnit mačči kan igerrzen, tagnit lɛali, teɛjeb-aɣ aṭas lḥal. Gma-tneɣ Ɛmer Ɛemrani, aẓawan amaynut, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ, un nouveau son. Donc yewwi-d aṭas umaynut, nesɛedda taswiɛt igerrzen mliḥ mliḥ. Tanemmirt-ik. Ulac aɣilif. Ɛeslama-m a Nna Ferruǧa. Ɛeslama-m a kemmini. Iɛǧeb-am lḥal, tesɛedda tagnit igerrzen yid-neɣ? Ad d-nesmektay akk. Ad d-nesmektay, ma d-ɛeddin akka, ma d-afeɣ akk d Leqbayel akk dagi, akk dduklen, akk dduklen ttxawal-nsen, dduklen ṛṛay-nsen, ttemsefhamen akk, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ aṭas deg-sen akk. Tanemmirt-im, ula d nekkni nefṛeḥ yes-m. Tanemmirt. Ferḥeɣ. Azul fell-am, a Nna Dehbiya. Azul a weltma. Slama-inem, amek iɛǧeb-am lḥal akka yid-neɣ? Tesɛedda tagnit igerrzen? Nesɛedda tagnit igerrzen, nekkes lxiq. Nessaram mačči d tikkelt taneggarut. Ma ɛawden-as ad d-uɣalen. Ma ɛawden-as ad d-uɣaleɣ. Ncallah, nessaram. Tanemmirt-im, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen i wayen akk i txeddmem, i leqdic akk i tqeddcem. Teɛǧeb-iyi mliḥ TQ5. Malheureusement, nekkni ur tt-nettwali ara di tmurt s waṭas, ḥaca s l'internet. Tzemrem ad tettwalim s ttawil YouTube, Facebook? Nettwali-tt akken cwiya, mais mačči kif kif. Tanemmirt-im. Tanemmirt-nwen. Azul fell-ak a gma. Azul. Amek, d acu d aḥulfu-inek? Acu ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, dinat-agi, tmeɣra-agi txedmem akka, vraiment, ça nous a vraiment touché. Et ttmenniɣ ɣer zdat, ahat ad d-yas, ad iɛawed ad d-yas, ad yecnu dagi ɣur-neɣ. Ad t-nẓer, ad t-nwali, on sera toujours solidaire yid-s. Ass-a, azekka. Tanemmirt-ik a gma. Akka ihi, nessaweḍ-d ar taggara n tmeɣra n wass-agi, yakk d Ɛmer Amaɣni, nwala d akken iɛǧeb-asen akk lḥal, sɛeddan akk tagnit igerrzen, ala win yessarmen, yeɛni, ad d-yuɣal i tikkelt nniḍen, i wakken ad d-uɣalen s lferḥ d ameqqran, yeɛni, nesɛedda tagnit igerrzen, ad s-nini tanemmirt i Ɛmer Amaɣni, yakk d Jasmina Petrovic, nessaram-asen afud igerrzen. Tanemmirt-nwen i kenwi, imi d-tusam, tesɛeddam yid-neɣ lweqt-agi igerrzen. Ad nemlil i tikkelt nniḍen di lehna n talwit. Ǧǧiɣ-ken di talwit.